Ya Habibi ya Muhammad. Radhillahi ta'ala wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa li jami' azwajihi wa zurriyatihi wa jami' sahabah wal qarabah wa ila arwahi jami'il anbiya wal mursalin jami'il malaika muqarrabin jami'il fuqaha wal muhaddisin wal qurra wal mubassirin wasaddasu bil muhaqqiqin wa ila arwahi jami'il awliya kama syarikal ardi wa magharibiha wa ila arwahi jami' masyayikhina wa muallimina wa ustajina mudarrisina jami'a baina mahatina wali jami' walidina jami' auladina jami'al mu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat khususan lillaru Syed Bakri ibn Syed Muhammad Syatta Dimyati syai'un lillah lana wa lahum wal fatihah a'udzu billahi minasyaitonir bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin Allahumma salli wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyyatihi ila yaumiddin amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al-azizil alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dakhirin radiyallahu ta'ala anni wa ankum ajma'in. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Syukur alhamdulillah pada malam hari ini kita sama-sama ditakdirkan Allah kembali berkumpul berjamaah beriktikaf di dalam ini masjid yang mulia. Mudah-mudahan berkumpul berjamaah kita di dalam ini masjid senantiasa dirahmati dan diridai oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita kepada para keluarganya, sahabatnya, zuriat keturunannya dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi. Kembali sambil menunggu tibanya waktu kita isi iktikaf kita di dalam ini masjid. Sama-sama kita mengaji, menuntut akan ilmu dalam kajian kitab Kifayatul Atqiya wa Minhajul Asfiya di halaman 67 mengenai zuhud. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharain. Berkata Al-Imam Junaid Al-Baghdadi radhiyallahu anhu, menurut Imam Junaid Al-Baghdadi, zuhud adalah kosongnya tangan dari memiliki. Kosongnya tangan dari memiliki dan kosongnya hati dari menilik-nilik, melihat-lihat.
Jadi amun tangan kada merasa memiliki, hati kada menilik-nilik melihat-lihat nang dititip Allah lawan kita tu nah. Salah satu ciri kita menilik nang dititip Allah lawan kita itu di hati adalah perasaan risau hati kalau hilang, kalau berkurang, kalau dicontoh orang, kalau ditipu orang, kalau itu maknanya risau, khawatir. Itu tandanya hati kita menilik lawan apa yang dititipkan Allah, diamanahkan Allah berupa harta benda di kita. Beliau juga berkata, Imam Junaid Al-Baghdadi, zuhud adalah menganggap kecil terhadap dunia dan menghapus pengaruh dunia dari hati. Ini perkataan Sidin juga. Jadi kita bila menilik dunia, memandang dunia itu halus, ini salah satu sifat orang zuhud. Memandang juga daripada hati, jangan sampai ada pengaruh dunia itu di hati. Hapus, tutup hati kita itu dari pengaruh dunia. Misalnya lah, satu ketika kita diberi kelebihan oleh Allah, di satu waktu yang lain berjalan waktu ketika sesuatu tadi diberi oleh Allah kepada kita, diberi duit, misalnya kita ini diberi emas, nah diberi sesuatu mengenai dunia ini, lalu pada satu ketika dunia tadi lenyap dari kita, duit tadi habis lawan kita, macam-macam cara habisnya. Bisa garing lah kita, ada urusan lah, ada masalah lah, sampai bahkan urusan ditipu orang lah, didustai orang lah, dihianati orang lah. Nah, pengaruh di hati ini, nah, jangan ada hapus. Bila ada pengaruh dunia ini di hati, belum lagi kita diberi sifat zuhud. Tandanya terpengaruh kita tuh di hati, kada kawan gurih. Duit asalnya banyak, ratusan juta, miliaran, padahal ini titipan Allah aja. Pada satu ketika orang menipu lawan sidin, orang mendustai lawan sidin, orang berkhianat lawan sidin dengan kepercayaan sidin. Lalu sidin ini sakit hati kan dengan apa yang terjadi dalam kehidupan ini? Kada. Apabila ini kada berpengaruh dalam hidup sidin, maka sidin biasa aja menjalani hidup ini. Makan biasa, guring biasa, begawi kayak biasa. Kada ada pengaruh sama sekali. Nang duit itu dianggap orang banyak,
tapi dianggap sidin itu adalah sedikit. Dan dianggap sidin itu kadada ampun sidin, karena dunia itu kada berpengaruh lawan hati sidin. Ini orang ini diberi sifat zuhud oleh Tuhan. Tapi apabila harta seseorang ini asalnya ada, kemudian misalnya ada orang yang menipu, ada orang yang mencuri, ada orang yang mengkhianati, ada orang yang merampas, dengan cara yang Tuhan jadikan kepada makhluknya untuk melenyapkan harta seseorang itu tadi. Lalu akhirnya sidin guring kada tapi kawa, makan kada mau, tak pikir, tak ungut. Nah berarti dunia itu masih berpengaruh dalam hati. Ini perkara harta benda ya. Maka setiap hati itu ada pengaruh dunia di dalamnya. Berapapun kita diberi harta oleh Allah, tidak akan pernah cukup. Sekali lagi, apabila dunia itu ada pengaruhnya di hati kita, berapapun banyaknya kenikmatan berupa materi atau harta benda atau duit dititipkan Allah kepada kita, kita tidak akan pernah cukup. Karena dunia itu ada pengaruh di hati sini, maka kada akan cukup. Nang cukup itu nang mana? Nang cukup tu orang nang kada melihat, orang nang kada mengandam dunia itu satu tempat pun di posisi hatinya. Secuil pun kadada diandak sidin dunia di hati sidin. Ini orang yang bahagia, ini orang yang akan merasa cukup dengan hidup. Ini orang yang diberi oleh Allah sugih di hati. Maka Nabi bersabda, laisal gina bikasratil mal. Bukan nang dinamaakan orang sugih itu adalah orang yang banyak duitnya, banyak hartanya. Tetapi Nabi mengatakan walakinnal gina, akan tetapi orang yang disambat sugih itu adalah gina an-nafsi, sugih hati. Kenapa hati sugih? Karena di hati sidin kadada pengaruh dunia. Nang ada apa di hati sidin? Di hati sidin hanya ada Allah. Di hati sidin adalah hanya ada Tuhan Sang Maha Kaya, Sang Maha Pemurah, Sang Maha Pemberi, Sang Maha Penolong, Sang Maha Mencukupi, Sang Maha Mengatur segala-galanya. Ujar sidin, di hatiku ini aja, kadang yang lain. Ini ada dunia hendak masuk, tak keluar. Bilanya ada motor hendak tak masuk di hati, keluar. Emas ada hendak batikap di hati, keluar. Duit ada hendak di hati, keluar. Pangkat anda hendak di hati, keluar. Apa aja yang berkait dengan dunia keluar di hati sidin. Ini orang yang diberi zuhud oleh Allah di dalam batinnya. Inilah orang yang sugih sebenar-benar sugih. Berkata Abu Sulaiman Ad-Darani radhiyallahu anhu, zuhud itu di sisi kami adalah meninggalkan segala sesuatu yang melalaikan engkau dari Allah Ta'ala. Sama aja bang juga, menghapus dunia di hati sama aja lawan perkataan Imam Junaid Al-Baghdadi.
Cuma bahasa Sidin ini, nah ujar Sidin nangaran zuhud di sisi kami ini adalah meninggalkan sesuatu nang melalaikan engkau dari Allah. Nini mun pacang melalaikan aku lawan Allah, ku tinggal. Kada ku pakai, kada ku bawa. Apa aja sesuatu itu bila pacang melalaikan lawan Allah, ditinggal sini. Itulah zuhud. Ini misalnya duit ada, dengan ada duit ini membuat kita lalai lawan Tuhan, tinggalkan. Itu orang zuhudnya, tinggalkan duitnya. Motor ada, mun motor ini kadang maulah taat lawan Allah, tinggalkan sidin motor. Kadang perlu sidin aku bawa motor. Kendaraan, apabila kendaraan ini maulah aku lalai lawan Allah, aku tinggalkan. Biar aku kada bawa kendaraan. Kenapa? Karena maulah lalai aku lawan Allah. Jadi sangat selektif, nah sangat hati-hati di dalam menerima dunia. Apabila dunia itu baparak, behuyung lawan sidin, sidin timbang dulu. Amun ini pacang maulah aku lalai lawan Allah, aku kan kada ambil ini. Atau aku kada menukar akan dunia ini apabila pacang melupa akan aku lawan Tuhan, menambahi jauh aku lawan Tuhan. Aku nih bisi motor dengan aku ditambahi nikmat oleh Allah menukar motor, makin jauh aku dari agama, makin jauh aku dari majelis kebaikan. Nah berarti motor ini maulah fitnah lawan di kita. Kedusa bisi motor kan dikira timbah bertambah ada motor nyaman, aku ning ini silaturahim nyaman, menolongi orang nyaman, bailang lawan keluarga nyaman, menuntut ilmu nyaman. Kada hendak sagan saruan aja tuh kada hagan nyaman aku buat awak nih aja kada, tapi manfaat maslahatnya ini nah untuk nampak. Oh maslahatnya supaya aku lebih nyaman, aku pang Yesidin bila malam menuntut ilmu bakandaraan bisa masuk angin. Lalu aku menukar motor agar aku menuntut ilmu kada kadinginan. Lawan aku kau membawai orang untuk sama-sama belajar menuntut ilmu, untuk sama-sama silaturahim, untuk sama-sama ke majelis kebaikan. Ayuhan, berarti dengan ada harta tadi lawan sidin, bertambah kendaraan tadi lawan sidin, ini membuat ingat lawan Allah. Kada papak baisina kayak ini. Nah itu bedanya antara orang berilmu lawan kita yang kada berilmu ini. Apa aja kenikmatan dunia itu jadi sarana mereka ibadah lawan Allah. Bagus-bagus sidin, baju bagus-bagus, kendaraan bagus-bagus, padahal orang alim ini pakaian bagus-bagus, tempat bagus-bagus. Pada juhud aja salah kita melihat dari sisi materi dunia semata. Karena orang alim itu, kenapa mereka bagus-bagus, pakaian bagus-bagus, baju bagus-bagus, minyak harum belarang-larang sidin manukar. Nah, kendaraan nang bagus-bagus sidin pakai. Sidin ini mensyukuri nikmat Tuhan. Innallah jamil yuhibbu jamal. Allah tuh indah, senang kepada nang indah-indah. Orang ini senantiasa melihat sang pencipta keindahan, yaitu Allah. Sidin kada melihat Jepang, kada nang bola motor kada.
Sidin melihat Allah Ta'ala nang menjadikan keindahan, nang menjadikan kenyamanan, nang menjadikan kebungasan, kebagusan. Allah nang jadikan pakaian, Allah nang jadikan keharuman, Allah nang menjadikan kendaraan. Sidin melihat nang menciptakan keindahan itu tuh Tuhan. Ada kita terlena dengan keindahan itu sendiri, lupa dengan yang menjadikan keindahan itu, yaitu Allah. Maka orang-orang pengikut tarikat Syadziliyah, Abul Hasan Syadzili, Sidin ini minum aja banyu es. Nah, makanan Sidin tuh nyaman-nyaman, pakaian Sidin tuh bagus-bagus. Murid-murid Sidin pun pengikut tarikat Syadziliyah kadada nang kada berpakaian baik-baik pakaian, kendaraan bagus-bagus, rumah bagus-bagus. Kenapa yuk? Mensyukuri nikmat. Allah tuh indah, senang kepada nang indah-indah. Kita hamba Allah. Allah tadi indah, senang kepada menciptakan yang indah-indah. Maka kita mensyukuri ketika Allah menjadikan kita berpakaian yang indah, berkendaraan yang indah, bertempat tinggal yang indah. Ya ti abah guru sakumpul Sidin, subhanallah. Orang kada ada BMW, Sidin sudah ada mobil BMW. Kada sebuah pulang. Rumah bertingkat, rumah abah guru tuh pakai lab kotak, tingkat 1, 2, 3. Orang belab kotak tuh hotel kalau lah. Sidin belab kotak, naik ke atas bawah tuh pakai lab. Kamar Sidin harum indah, pakaian Sidin, perabotan rumah Sidin, kendaraan Sidin ada yang ada bagus berita. Orang mensyukuri nikmat. Allah indah, senang kepada yang indah. Kita duit ada kada hakun. Nah, hakun no pakaian ngitung-ngitung aja. Tukar untuk mensyukuri nikmat, untuk memudahkan kita beribadah. Bukan berarti kita jauh dari sifat juhud. Orang juhud itu bukan orang yang kada memiliki harta, kada memiliki kendaraan, kada memiliki rumah. Tetapi orang zuhud itu orang yang meninggalkan di dalam hatinya akan posisi dunia. Dunia gak ada di hati, nah ada Allah aja. Allah sang pencipta keindahan, Allah sang pemberi kenikmatan. Ini yang ada di dalam hati orang-orang yang zuhud. Dan berkata Imam Sufyan As-Sawri radhiyallahu anhu, zuhud terhadap dunia itu adalah memendekkan angan-angan. Ini perkataan Imam Sufyan As-Sawri. Jadi ada perkataan Imam Junaid Al-Baghdadi, menghapus di hatimu tentang dunia. Dunia jangan banyak di hati. Nah, kemudian ada lagi seorang Syekh, Abu Sulaiman Ad-Darani, beliau mengatakan, ujar Sidin, juhud di sisi kami itu adalah meninggalkan sesuatu yang melalaikan engkau dari Allah. Jadi sesuatu bila pacang melalaikan dari Allah, tinggalkan, itu orang bersifat zuhud. Ada Imam Junaid Al-Baghdadi, menghapus di hati engkau akan dunia. Imam Sufyan As-Sawri pulang mengatakan, ini semua wali nih, semua orang yang punya martabat, kemuliaan, kedudukan, makam di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ujar Imam Sufyan As-Sawri, apa beliau mengatakan, zuhud terhadap dunia itu adalah memendekkan angan-angan. Nah, jadi artinya kadusaha maangan-angan nang kada-kada mbah nang diangan-angan tuh kada ada. Angan-angan nang kada ada, nang ada aja. Hidup kita tuh ya nang ada ini. Nang bujur hidup kita, nang kita dudukan ini nah ya ini bujur hidup kita. Nang saat ini nah hidup kita.
Nang samalam tuh masa lalu, nang tengah hari tadi masa lalu, nang kamarian tadi masa lalu. Hidup kita sebenarnya iya nang ini nih. Nang kita dudukan ini hidup kita. Ini nang disyukuri. Nang Isa bang, nang Imbah Isa itu angan-angan, belum tentu lagi kita hidup sampai ke Isa, belum tentu lagi kita hidup sampai ke tengah malam lagi isuk. Apa? Angan-angan nang kita kada pasti ada di situ, ya kan? Nah jadi bila orang tuh membuang angan-angan, artinya aku Yesidin balarut aja, menurut alur arus banyu aja. Di bawah banyu kasini akur, sangkut di raba ayu jua, apakah manggiring banyu larut, manggiring banyu larut. Jangan melawan arus, jangan memikirkan nang kada ada, angan-angan nang kada ada, dibuang aja dah angan-angan tuh. Apa bedanya cita-cita lawan angan-angan? Cita-cita itu kan menghendaki akan sebuah kebaikan. Cita-cita orang Islam itu, cita-cita orang mukmin itu sebuting aja. Napa cita-citanya? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ini cita-cita orang mukmin bertahan. Kada-ada nang kada hasanah dipinta di dunia ini. Kada-ada nang kada hasanah dipinta di akhirat. Kadada nang wakina azabannar nang kada dipinta di akhirat. Ini angan-angan kita pada tahan. Dunia dapat hasanah, akhirat diberi hasanah, di akhirat pun lepas dari siksa neraka. Ini angan-angan kita, baik angan di dunia ataupun angan di akhirat. Apa saja, apa aja di dunia ini nang menjadi kebaikan lawan aku untuk kebaikan yang didapatkan di akhirat, gawi. Maka salah satu makna Rabbana atina fid dunya hasanah itu ulama jua mengartiakan, ya Allah berikan kepada kami nang apa? Kebaikan di dunia, yang mana dengan kebaikan di dunia ini kami pun akan mendapatkan kebaikan di akhirat. Itu salah satu makna Rabbana atina fid dunya hasanah. Artinya mun kebaikan diberi di dunia tapi di akhirat kada dapat kebaikan, pacang disiksa dalam neraka. Naudzubillah min dzalik. Kita berlindung lawan nang itu. Kita kada meminta nang itu. Kita meminta dunia diberi kebaikan, nang mana dengan kebaikan yang diberi di dunia ini menyebabkan kita dapat pula kebaikan di akhirat dengan kebaikan yang diberi Allah di dunia ini. Jangan sampai ad-dunya mataul ghurur, dunia itu perhiasan nang menipu. Orang nang tatipu kada selamat di akhirat. Jadi kada salah jadi orang sugih di dunia tuh kada salah. Tapi kesugihan kebaikan Tuhan yang Allah berikan nawan di kita ini pacang menyelamatkan kita di akhirat. Pacang dapat kebaikan kita di akhirat dengan kebaikan kesugihan yang Allah berikan di dunia lawan di kita saat ini. Jadi orang mengaku sugih itu kada mesti harta balimbung, motor baratus kada, tanah beribu hektar kada ngitung ada. Nah, perasaan sugih itu adalah orang yang merasa dicukupi oleh Allah, itu sudah sugih orang itu. Cuma dengan bahasa perekonomian dunia, orang tuh mun kada harta, duitnya banyak, emasnya banyak, kamunya belum lagi disambat orang sugih. Nah, terkecoh dengan ini maka kita kada apa? Nah, jarang memberikan predikat kekayaan, sebutan kaya kepada orang lain. Nah, padahal siapapun berhak disebut orang kaya. Sampai orang itu saat ini dihidupkan oleh Allah, itulah orang yang kaya sebenarnya.
biar hutang belimbung hanya. Nah, rumah mengaridit, kendaraan mengaridit, gincu mengaridit, pupur mengaridit, baju mengaridit, tapi mengaridit, kupiah mengaridit, tapi hidup sampai hari ini tuh sugih ngaranna. Biar duit banyak mau mati. Ayo, kau nih, ikam diberi duit 1 triliun tapi mbah ini mati. Nah, mana harapnya hidup lawan sugih? Harap hidup kalau maka hidup ini nang disyukuri, itulah orang nang sugih. Kadusa inget ini nah ilmi diberi duit 1 miliar imbah ini stroke. Hakon nih, hah ada hakon juga. Minum dulu nah, penting gitu. Ya maka aja dari sugih sih deh. Kau minum, kau makan, kita nang ada nih nang sugih. Makanya ujar guru bari kade nyaman-nyaman jadi orang sugih. Nang nyaman tuh saurang nang sugih. Ya kan? Ya urang nang sugih tuh kada nyaman, nang nyaman saurang nang sugih. Nyaman-nyaman jadi orang sugih jadi orang nang sugih ya kalau kada nyaman aja seorang. Kemudian Imam Ali karamallahu wajhah ditanya tentang zuhud. Imam Ali nih, lalu beliau berkata, ujar Sidin, zuhud adalah bahwa engkau tidak peduli siapa yang memakan dunia itu. Ini banyak benar nah. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gambungnya 4, untuknya 3. Padahal adunannya sama aja nih. Ya, cuma cara menyajikannya yang berbeda, cara mengkukusnya. Sabuting digoreng lawan minyak, sabuting disumap. Ya, lalu nang sabuting ngarannya gambung, nang sabuting ngarannya untuk. Bingung juga bang, kenapa mati disebut untuk? Kalau ini gambung wajar aja menjadi buat bang gelembung. Kalau gambung jadi kukus, ada ini untuk. Nah, kami ngarangan untuk apakah waktu maharu dirinjing itu untuk kayaknya. Sambil mengantuk mengamirnya lalu ngarannya wadengan, anak disambat wadengan ngantuk kan pinano lalu untuk nih orang nang juhud inya kada peduli siapakah nama makan ini. Itu tanda orang juhud. Ujar Imam Ali. Nah, siapakah ujar Sidin nang mamakan dunia itu? Oh Sidin tuh kada peduli. Cakap udah tadi aja. Lambat juga pengaku nih jemaah ngokot. Lalu orang memakannya. Nah belum lagi juhud nih. Orang juhud nih itu kada peduli dunia tadi siapakah nang memakaninya. Ujar Sidin mun rezekiku beribu orang merumbungin itu kada tagugut aku juga nang memakannya. Karena di kantong Sidin sudah. Nah dibuat Sidin di kantong Sidin sudah mau. Ya kayak itu kalau tuh kainnya memakannya tuh cuma dibungkus Sidin dulu. Apa tuh nih? Apalagi Sidin bapak dah teklah nih jangan pononda jangan dijatuh aja jadi. Ini Imam Ali. Ikam ujar Sidin kada peduli. Nah, siapa nang memakan dunia itu? Ini perkara makanan dulu. Pakaian kah? Hasil bumi kah? Kada peduli siapa kan nang makan nang eta.
Kita menanam buah naga, kita nanam pisang, imah pisang macam-macam sampai pisang Palembang, nah, sampai pisang Pelihari kita tanam nih. Kita ini kan peduli mbah menanam pisang, siapa kan yang menanamnya? Wah, makannya tuh warik kan mau makannya, tupai kan makannya, kepala hirang kan menantaknya menandennya, ada peduli. Ibarat menanam gatah tuh makannya siapa kan yang menurihnya, nggak ada peduli. Menanam sawit tuh siapa kan yang mendudusnya, makan. Aku tanam aja di sini. Mun rezekiku di sini kada buka kalain jual. Bah, mun orang nangka ini badataan apa bang oleh pesta maling ini kan udah. Ya baka ujur maling ini sabadataan orang nangka ini man bener siapa kan mendudusnya. Kada peduli penting. Allah. Artinya masalah dunia sidin ini kada berambisi ujar Imam Ali. Kada berambisi, santai aja. Santai aja menjalani hidup ini. Tuh biasanya kita tuh manurih subuh. Subuh biasanya manurih. Nah, ujar sidin mun aku subuh ini manurih banyak wirid nang ketinggalan. Lalu sidin kain aja kan aku jam 8 aja ibad tuntung baduha hanya aku manurih. Ini salah satu gambaran kita tuh mengutamakan Tuhan di hati itu daripada dunia kita. Kawali menulis subuh di sunat, menulis di sunat, nah kawal subuh bang, subuh kawal dia. Itu terserah buan pian. Bila-bila cuma disadangi diukur-ukur mun pacang mengolah kebaktian kulawan Allah tak ganggu kaina dulu turihan ayo aku kaina aja nah, karena bakti taat kuni lawan Allah tak ganggu maka kudu dia akan naikkan bukan membuang kada mandudi dia. Kita tuh khawatir kalau nang seorangan manuri rambah di panurihan. Nah, tengah malam baru biasanya si anu aja makacil rambah di panurihan. Maka rambah di panurihan sawah pulang ada nah pulang. Itu tak. Oh biasanya kita ke kabun tolak biasanya hanya remang matahari nguning itu namanya karena suruk waktu suruk nah udah perapasan ke kabun uji sidin hampir ada tadanya tak tinggal ibadah kulawan Allah sambil menunggu tibanya waktu isya. Banyak di sini aku amalan yang tertinggal, zikir banyak tertinggal, wirid banyak tertinggal, Quran kada terbaca. Karena apa di sini? Karena aku mau utamakan gawian dunia. Kayaknya kan di sini jam 8 aja kan di sini. Bah tuntung bersubuh sini berwirid sudah 2 tidak jadi urip. Baca tarikat samaniyah la ilaha illallah la ilaha illallah bujur-bujur jamaah malakan ini sugih orang sugih orang kabar bakal susah kayak apalagi di guru menyampaikan sudah tentang amaliyah tarikat samaniyah nih bujur-bujur malakannya tugul-tugul menggawinya sugih kurangnya kada bakal susah amalannya tuh imbas subuh
Artinya orang yang dikayakan oleh Allah, orang yang bermesraan inya itu dengan Allah di sesudah salat subuh sampai waktu Isra. Ini yang orang disugihakan oleh Tuhan kita. Bukan nang belum matahari timbul sudah kakabun, sudah kagawian, sudah kapahumaan, sudah kadagangan. Kada nang ini nang diulangkan Allah Ta'ala sugih itu kada ini. Andai sugih juga istidrat sugihnya bisa. Kada pernah cukup. Tapi mun orang ini bujur-bujur nah imbah subuh tu mendedikasikan dirinya waktu kun ini sampai terbit matahari, sampai satumbak atau samananjung aku berdiri, matahari itu terbit dari permukaan bumi, hanya aku berdiri di sini. Aku ini mendedikasikan awakku ini buritku ini muntungku ini mulai imbas sembahyang subuh, hatiku ini hanya berzikir, beristighfar lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duduk aja, jangan berjauh-jauhan, illa darurah, kecuali darurat. Nak behera kada awak ditahan nih, pacang tak behera di pesahapan ya lo behera dulu, behera bodoh duduk pulang. Jamin sugih, jamin hajatnya dimudahkan oleh Allah. Orang asik bercari, sidin asik lawan yang menjadikan pencaharian. Orang asik menarik ternaknya ke kabun, ke pahumaan, ke padang rumput. Sidin asik lawan yang menciptakan ternak, yang menciptakan padang rumput. Kada asik lawan dunianya kada, tapi asik lawan pemilik dunia. Makanya bangun guring itu kita disuruh alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Dipuji Allah nang mahidupakan kita, imbah mematiakan kita. Ning ini nih nang di ujar kita nang dirahu. Hanya bah bangun guring nang dirahu tuh sidin deja. Jangan maharu dunianya, jangan marahu dunianya, rahu sidinnya. Kaina imbah tuntung baduha berdiri ambil cangkol, ambil parang, ambil dudusan sawit, ambil nang apa tuh turihan gatah tuh apa lading turih, ambil tirak anak mandulang, ambil linggangan, ambil tes-tesan, anyar tulang. Ampun amas nih dahulu nang di misrai, nang menciptakan amas, nang menciptakan gatah, nang menciptakan sawit, nang menciptakan pisang, nang menciptakan lombok, nang menciptakan ayam, nang menciptakan sapi, nang menciptakan babi, nang menciptakan kambing, nang bagus-bagusnya sampai ini nih nang dikumpule, ini nih nang dirahu dahulu bangun guring. Hanyar kita imbahnya pantasiru fil ardi wabtagu ilaihi min fadlillah. Pantasiru dulu, imbahnya hanyar menyebar di permukaan bumi. Wabtagu min fadlillah, cari apa-apa yang Allah karuniakan di atas permukaan bumi. Wazkurullaha katsira, disuruh banyak berzikir kepada Allah. Hanya bangun guring berzikir saja, bermesraan dengan Tuhan. Ini orang saleh bahari kita malajari lawan kita. Mun handak diri ini disugihakan oleh Allah. Batin sugih, dunia cukup. Ini menurut Imam Ali karamallahu wajhah, ujar sidin nangaran zuhud tadi adalah kada peduli siapa nang memakan. Apakah orang mukmin nang memakan dunia itu ataupun orang kafir. Maksudnya apa? Maksudnya engkau mengutamakan orang lain dengan dunia itu
siapapun orangnya. Kenapa? Karena dunia itu hina. Nah, dunia itu hina. Kita itu merasa di hati kita hinanya dunia itu. Kita nih merasa di hati kita dunia nih hina. Maka jangan peduli lawan orang nang menikmatinya, orang mukmin kah, orang kafir kah, karena kita menganggap di hati kita hinanya dunia ini. Amun kita menganggap dunia ini mulia, lalu umpatannya juga berhimat mencari. Kan sederhana sebenarnya untuk lawan di kita, untuk meraih kezuhudan dalam dunia ini. Jangan beranggapan di hati kita dunia ini mulia. Secuil pun kadada nilainya dunia ini di sisi Allah. Andai ujar Nabi dunia ini ada nilainya di sisi Allah, satu jarah pun Allah kada berikan kepada orang kafir untuk menikmatinya. Sejarah aja kada diberi oleh Tuhan. Sabiji sasawi Allah kada izinkan orang kafir menikmati dunia. Amun dunia ini ada nilainya di sisi Tuhan. Lalu ujar Imam Ali, jangan peduli ikam dunia yang didapatkan oleh orang banyak. Ima orang mukmin yang memakannya, orang kafir yang menikmatinya, kadusa peduli itu kenapa? Karena ikam merasa di hati ikam hinanya dunia itu. Mun hina bapa behimat yo nang kaya orang. Karena hinanya dunia di hati, kemuliaan itu hanya dengan Allah. Hati akan bahagia, diri akan mulia ketika ada Allah di dalam hatinya. Wallahu a'lam bishawab. Semoga apa yang kita tuntut pada malam hari ini Allah Subhanahu wa taala anugerahkan ilmu yang manfaat tahun kita barataan dunia sampai ke akhirat. Amin Allahumma amin. Ya Allah ya Tuhan kami memohon kepada Engkau di dalam masjid yang mulia ini. Ampuni dosa kami ya Allah, dosa ibu bapa kami ya Allah, dosa guru-guru kami ya Allah, dosa istri kami ya Allah, dosa suami kami ya Allah, dosa anak cucu kami ya Allah, dosa sahabat kami, jiran kami, tetangga kami, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat, di dalam beristighfar, dalam berzikir, dalam beramal ibadah kepadamu, dalam bersalawat kepada nabimu, di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali Engkau, berkah orang-orang saleh, berkah guru-guru kami, dan berkah kedua orang tua kami. Ya Allah, matikan kami barataan dalam keadaan husnul khatimah bi syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Alhamdulillah ala kulli hal wa na'udzu billahi min ahwali ahli an-nar. Allahumma astur ayyubana wa ayyuba mu'allimina wa la tuzhib barakatihim ulumihim anna. Allahumma inna nas'aluka taubah wal maghfirah wa taufiqa wal hidayata wal istiqamata wa husnal khatimah. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Minta halal, minta ikhlas, minta ridha, ampun, maaf zahir batin, biar barataan dunia akhirat. Usikum nafsi bi taqwallah subhanallahi bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya